Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ wäär mi gɔaa, kä America kɛn Canada kɛ ciaŋ kä Australia kɛn Asia kɛ run waŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth dhɔn Nuɛr kɛɛliw gua̱n diaal kɔn cin nɛnɛ kä diaal Pan Gak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr Jikäny. Banɛ Kuoth an banɛ liak kɛ di̱t ya gua̱a̱mɛni. Bɛ mɛ tɛth kɛ lɔcdɛ bɛ kulɛ lar Kuoth cuŋni. Ɛn ca lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö yɛn nyier Jerusalem mi cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä. Pa̱rɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Tëkɛ dit mi nɛ a kɛn ɛmɛ te nɛy kä di̱mɛ. Ɛn ɛ a lar ni ɣöö dit la lar kɛ ben nyuac cu Kuoth kä wä nɔ wɛ gua̱n cuŋni. Kɛ ben nyuac cu Kuoth kä wä nɔ wɛ gua̱n cuŋni. Kɛ ben nyuac cu Kuoth kä wä nɔ wɛ ji̱ lä ni riey bi nyɔc ben. Cɛ weny muɔ̱ɔ̱n ya ben kä nɔ wɛ ji̱ lä ni riey ɛ jiath mi cual lä gɔpeth. Yɛn wiaa rɛy ria̱a̱y yɛn gaatku kɛ ley diaal tut kɛn ŋuɔ̱ɔ̱t bi kɛn diaal naŋ kɛ kuayku. Ɛ riɛn mi lar kuäär bi nyɔc ben kä cäŋ ɛ 17 ɛ pay 2 cu nhial liam tok ɛn cäŋ ɛmɔ wiɛ cäŋ ɛ piɛɛ. Nhial cuɛ dɛm ni̱ni jɛn ŋuan kɛ thilɛ wäär thilɛ cäŋ dɛɛr. Nhial cuɛ dɛm cuɛ pem diaal buɔɔr nyin weny muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal yɛ kɛn diaal riaw baaŋ. Cu pi̱w ku wee mi rep kärɔɔdiɛn. Ri nɔ wee jɛ cuarɛ wi̱i̱ pi̱i̱ni. Cu kɛn diaal muak kɛn ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n. Mɛn muɔl piny kɛ ley duaar. Mɛn muɔl piny kɛ ley duaar. Ni̱n kuɔr kɛl wi̱cdɛ jɛn Yecu kun na wä tim kɛ ley diaal din te rɛy ria̱a̱y kɛ bep dieen nhial puɔrɛ jɛn cuɛ gäk. Kä thuɔ̱ŋ nyuac cu jɔm puɔt cu pi̱w wä piny ɛmɛ te riey wi̱i̱ pi̱i̱ni. Ɛn gua̱a̱ mɔ cu riey ben kɔ wi̱i̱ pa̱a̱m cɛ weny muɔ̱ɔ̱n go̱r ɣöö bi ɣɔw kööt. Cuɛ liɛp kä ni̱n bärɔw cu gui̱ wä raar jɛn wee jɛ guil wee jɛ guil nɔ wee mi yɛ te kööt mi yɛ te kööt. Puɔ̱ny na wee cuɛ jiäkni guun däär cuɛ jɛ kɛ raar kɛ thuɔ̱ŋ nyuac. Cuɛ ben kɛ jiɛth jiath ji̱th jiath mi cual ɣɔli kɛ cuɛ nööŋ. Mi kua̱t di̱t ɛmɛ lɛ kɛt ɛ tämɛni ŋa̱c jiɛn ɣöö Kuoth Nhial la nɛ ka tim. Kuoth in cak do̱r mi cual inuäär la nɛ ka tim. Biɛ ŋa̱cni ji̱n kä ruaadu cieŋ te rɛy riɛk mi di̱i̱t te gua̱a̱th cin kä Kuoth Nhial mi bɛ riɛk ɛmɔ bɛ kap piny ɛn wi̱i̱du. Raan Kuɔth. Riɛk ɛmɔ bɛ kap piny wi̱i̱du. Ca wä tëëkɛ gua̱a̱th kɛ jɛn luaac kä Baibol ŋi̱i̱c ciek kä diɔ̱k. Jɛn tëëkɛ gua̱a̱th kɛ jɛn luaac kä jɛn tëëkɛ gua̱a̱th kɛ tok bä. Rɛy riŋ diaal i̱ tuɔɔk ti thilɛ riɛk mi ka̱n mɛnɛn. Kä la thukɛ. Dee yɛn ɛ guic na dee kɛ rɔ liak ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛ. Duun ɣöö nhiam Kuɔth Nhial tëëkɛ te yiëë diaal nhiamdiɛn. Cikɛ rɔ bi liak kɛ jɛ. Canɛ di̱t ɛmɛ canɛ liŋ ni kuurä. Bä kulɛ wä kä duŋni mɛ go̱o̱rä bä lat. Amen, amen. Dee tëë ran ŋɔ, haleluya. Dee tëë ran ŋɔ, haleluya. Ni mëë cak ran. Dee tëë kɛn ran. Ɛn ta̱a̱ kä ŋa̱a̱th ɛ ŋa̱a̱th ɛn ɛ Kuoth Nhial in tëë. Luny kua̱r in mi rɛydɛ mi. Cieŋ pɛt cieŋ nhiali. Cɛ rɔ maar ɛ Sabat. Cɛ rɔ maar ɛ Sabat. Jɛn Kuoth da̱ŋ. Kä ta̱a̱ kä ŋa̱a̱th ɛ ŋa̱a̱th ɛn ɛ Kuoth Nhial in tëë. Liŋ kua̱r ɛ lä. Amen, amen. ni rɛydɛ ni. Cɛ pet ciɛ nhiali. Cɛ rɔ maar ɛ sɔɔdɔ. Jɛn sɔɔdɔ. Cɛ rɔ maar ɛ sɔɔdɔ. Jɛn ŋa̱a̱dä. Amen, amen, amen. Liak rɔɔdu Kuoth cuŋni. Liak a mal lɔcdä tɛth gaat kä. Ɛ Kuoth ŋa̱a̱dä gaŋä. Amen, amen, amen. Bä Kuoth ŋa̱a̱dä. Ɛ Kuoth ŋa̱a̱dä. Kä ŋuan. Ɛ ŋa̱a̱dä ni Kuoth Nhial tiŋ. Luny kua̱r lo̱ cäŋ yalɛ ni rɛydɛ ni. Ti ca dee luäŋ kä köl cieŋ pet cieŋ yalɛ. Cɛ rɔ maar Sodom. Kuoth a ŋa̱a̱dä jɛn ŋa̱a̱dä. Cɛ rɔ maar Sodom. Jɛn ŋa̱a̱dä. Ɛn ta̱a̱ kä ŋa̱a̱dä, ŋa̱a̱dä ni Kuoth Nhial in tiŋ. Luny kua̱r lo̱ ni rɛydɛ ni. Cieŋ pet cieŋ nhial ni. Cieŋ maar kä Sodom. Cieŋ maar kä Sodom. Jɛn ŋa̱a̱dä. Gua lɔŋ ci lɔcdä teth kɛ nɛndan kɔn diaal kɛl kɛɛl. A liak tëë Kuoth cuŋni mi cak do̱r mi cual i̱ Nuäär. Tëë kɛ rien mi gua mi ca kulɛ lar rɛy rien i̱ Kuɔth Nhial. Rien mi gua mi ca lar ɛ Kuääran i̱ Yecu Kritho cä ŋa̱tdan ɛ li̱w kɛ jɛ wi̱c jiaath ɛn gɛn. Cɛ wä yɛn nyier Jɛ-ru-tha-lɛm mi cuar wi̱i̱ ɛ kui̱dä pa̱r ɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Latdɛ Kuääran i̱ Yecu Kritho kɛ lia̱a̱dɛ wi̱c jiaath ɛn gɛn. Cɛ wä yɛn nyier Jɛ-ru-tha-lɛm cuarɛ wi̱i̱ ɛ kui̱dä pa̱rɛ kɛ kui̱dun kɛnɛ kui̱ gankun. Na di la lar ni ɣöö larɛ Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac kɛ kui̱ gɔɔyä dɛmɛ. Kɛ ɣöö nhök dɛm in thil pek ɛ do̱raar ni ciaŋ. Kɛ ɣöö nɛy tin ci Kuoth kɛ cɔl la ruac kɛnɛ. Liɛŋni Kuoth Nhial in bum ni jɛn kɛ ɣöö gɔɔydɛ rɛl rɔ. Duŋ ro̱ŋ ni jɛn kɛ liak puc gɔɔydu mi cɛl pek. Wut mi cɔal i̱ David. Mëë ca thunduk mat ruac Kuɔth mëë ca nööŋ, ca nööŋ nhiamdɛ. Jɛn cuɛ raw ɛ bɛ kui̱c ɣöö jɛn ɛ Juda. Kä mɛrɛ ɣöö ŋut tɛ̈th lɔaac. Riet mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ mi ci nhɔk kä di̱t David ciök kä 60, ciök kä 7 kuɛ la riet mi 40diɛn. Ɛn ɣöö nɛy diaal tɛ̈rɛ kua̱k kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn pɛn rɛy kɔ̱ŋ ni ti ci kɛn kɛ te riet mi 15diɛn. Kä cɛ lar kä Baibul Mɛthiu bä ciök 7. Ɛ jɛn i̱ ji̱n kɔn i̱ wen i̱ jiath mi te wa̱a̱ ni mi kulɛ nɛn ɛ gɔaa bi thɔthɔɔr mi te wa̱a̱ ramdiɛn biɛ kulɛ ka̱m raar. Kä cɛ lat bä kä jɛn Mɛthiu bä ni ɣöö mi buɔth cɔr cɔr dee kɛn diaal pɛn rɛy kɔk ɛmɛ kɛl ɛmɛnɛ. Nɛ Kuɔth Nhial. Cɔr buɔth cɔr kä South Sudan cikɛ pɛr rɛy kɔk mɛ kɛl. Cɔr buɔth cɔr kä South Sudan cikɛ pɛr ni rɛy puɔl kɛl ɛmɔnɛ. Raan mi tɛl lɔcdu kɛ lia̱a̱ nath. Di ji̱ pi̱c ɛn ɣöö na bi na näk. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial i̱ caŋ na. In ciɛ lar ɛ pi̱c ɛn ɣöö kä tuk cä wa kua̱r raan caŋ nikɛ cädan pa̱ny la nɛ ka ɣɔr. Kua̱c cɛ rɔ lep ɣööŋ kɛ kui̱dun yɛn ji̱ South Sudan. Yɛn i̱ diaal i̱ rim gaan South Sudan rɔ jɛn 104. Te ciak wä piny ni kɛ 13 ma tämɛ ci kua̱ŋ la rɛp kɛ kui̱dun. Ala yio̱w ci kɛn yɛ bi kɛn. Yio̱w pa̱nykiɛn ci kɛn yɛ bi kɛn la jal an mam mual diaal ɣöö gaat kä bikɛ ko̱r tɛɛr kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Baibol ɛmɛ rɛydɛ piny mi ca kä ŋuɔ̱k yiëë. Riɛm gaan South Sudan rol ɛ yɛn diaal. Baibol mi ca ŋuɔ̱k yiëë riɛm gaan South Sudan rol ɛ yɛn diaal. Lat inɛ mɛ rɛy ŋäth kä mi di̱i̱t mi tɛth lɔcdɛ. Mi lar ɛ Kuoth cuŋni kä tɛth luaac. Rɛp ɛ rɔɔdɛ. Ɛn cä lat yɛn wal mi cär kɛ tɛn ma mual diaal thilɛ yiëë dualä. Mi dee dual ŋa̱ raan dual ŋän kɛ Kuoth in te nhial. In te ti diaal ɣööŋ ɛ nhiamdɛ. Kä bi lul ɛ liŋ ɛ wanɛ. Mi la lat ɛn man nya bo̱r jiök. Ɛn nyan man nya bo̱r jiök. Kɔn jakä bi luaakä kɔn ji̱ kua̱r Yecu. Nyier Jerusalem nyier la pa̱a̱r ɣän waŋni diaal liakä Kuoth Nhial. A liak wek kä Kuoth Nhial mal ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yɛ. Ba kiɛt a gɔaa kä jɔw in puɔl bi gurun a liŋ cäŋ rööth nhial. Na mɔ cia liŋ i̱ riet a rɔ kä kuäär. Cäŋ luɔk wee ben ben ram ɛ jal kɛɛl kɛn meydɛ. Kä ba raan luk kä ruaar rɛy lɛn kɛ. Na mɔ cia liŋ ɛ riet a rɔ kä Kuoth Nhial. Ɛ mual diaal wee piny nhiam jaw. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi cɛ tekɛ riɛk li̱ny rɔɔdu Kuoth Nhial jɛ ram bi luäk jiäk kä jɛ. Ku ram mi jäl cök ɛ da̱ŋ rɛw cɛ i̱ bi luäŋ ɛ luäk. Ce̱tkɛ mëë ci riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä nɛy cakɛ riɛn i̱ wi̱cdɛ a pal ɛ la thiecni ni Kuoth cuŋni. Ɛn ɣöö bi do̱r ram mi te rɛy jakä gua̱a̱r biɛ ka̱m raar. Kuoth mi länɛ tɛth luaac mɛ mi ce̱tkɛ tämɛ kɛ gɔɔy ti lät rɛy dööra. Kɔn nɛy ti cual i̱ Nuäärä. Länɛ tɛth luaac ɛ räp rɔɔdɛ. Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth döör Nuäärä kɛ thuɔ̱k. Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth döör Nuäärä kɛ thuɔ̱k. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ lia̱a̱ ca kɔk ila ɛ ŋän a lär yɛn kä ti nyin ŋuan. Ɛn ɣöö lia̱a̱ puɔ̱nydɛ jɛn guun nɛɛni diaal. Lia̱a̱ puɔ̱nydɛ jɛn guun nɛɛni diaal cɛ gɔ̱r kä Baibol ɛmɛnɛ. Lia̱a̱ puɔ̱nydɛ jɛn guun nɛɛni diaal. Cɛ ram gɔɔl lia̱a̱. Ci jiök yɛn ji̱ South Sudan gua̱a̱th Kuɔth lɛn jɛl a duɔth. Gua̱a̱th Kuɔth te nhial ɔ lɛn jɛl a duɔth. Ni ti näk yɛn kɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cakɛ Kuɔth. Ci Kuoth a cɛ liɛc ni kä Jerusalem. Ci Kuoth a liɛc kä Jerusalem. Kua̱r cɛ rɔ lɛp kɛ kui̱dun. Thulɛ yɛ rɛy. Kua̱r cɛ rɔ lɛp kɛ kui̱dun. Thulɛ yɛ rɛy nɛy diaal tëë ci pilɛ la̱t. Ala wi̱i̱dun cɛ cär kɛ Egypt. Ɛ jɛn ta̱a̱ Egypt inɔnɔ. Mëë ci kuäär Egypt mëë ci gua̱n jiäk lɔcdɛ jakä bum. Cuŋ tuɔɔk. Cuŋ tuɔɔk kä Egypt. Kä riet Kuɔth thiek kɔn ka kuɛn kɛn ti. Cuŋ tuɔɔk. Pɛɛr ɣöö cɛ riar kɛnɛ kɛ diaal. Ram thil pälikä cɛ lɔcdɛ jal luaac. Cɛ wä däŋdä kä kuäärun. Ila ja̱ lar in ɣöö in Nuäär banɛ nɛn kɛ Nuäär bil. Kuäär ɛldɛr ja̱a̱n mɛ käp ɛldɛr ja̱a̱n diaal in ɛ thil pä kiɛɛr pal jɛ la Kuoth. Ɛn i̱ cɛ rɛt yɛ yɛ li̱w ɛ wan. Nyin ŋuan diaal kɛ nyin Kuɔth cäŋ wec muɔ̱ɔ̱n bi kɛn diaal thök. I̱ cieny ni Kuoth kɛ nyier ɣöö nhial a nhök bek kɛ mal kɛ gɔɔy. Nɛy diaal ɛ tɛ̈t ɛ kua̱k kɛ kui̱ gaat Nuääri. Ci Kuoth cuŋni kɛ lëp kua̱k. Yio̱w diaal la la̱t kɛ kɛ kui̱ gaat Nuääri ci Kuoth Nhial kɛ jakä nuɔɔr. Yio̱w diaal in ca rial kä kööp ba na jur kɛ la ja lar la ja nyal rɛy riɛn i̱ kä lɔ̱ŋ. Kɛ wut mi cɔal i̱ Judas Iscariot. Mëë cɛ ji̱ kɛn wä bɛ Kuäär Yecu Kritho bɛ kuak kɛ yio̱w ri wee ka̱m raar rɛy luaak Kuɔth. Yio̱w ri jɛn diɔ̱k ka̱m kä raar kä muc luaak Kuɔth. Cɛ kä raar rɔ jiɛc. Puɔ̱ny Kuɔth Nhial cɛ rɔ jiɛn i̱ wi̱i̱ kuam kuärädɛ. I̱ ɣöö bɛ do̱r ɛ ɣɔr. South Sudan dan mëë dan ëë ŋuɔ̱n kɛ jɛ a pal manikɔ kɛnɛ gua̱nikɔ kɛ yi̱n te wan. Ɛ kɛnɛ pal in ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ wi̱i̱ pɛmni. Kuoth Nhial kɛ kuac lɔaacdu ko̱r ɛmɛ ci nɛy bi luäŋ. Bi ŋuɔ̱n i̱ jiɛn. Ci Kuoth la cär kɛ kuac lɔaacdɛ. Mi South Sudan gɔaa ca plan i̱ ɣöö Nuääri dee kɛ näk i̱di. Cua plan i̱ ɣöö Nuääri di̱t dee kɛ näk i̱di. Cieŋ ɣöö dee Kuoth cuŋni kulɛ la tɛ̈th lɔaac dhɔr Nuääri mɛ jäl yɛn ni gɔaa mëëdan. Cua thil kä yɛ. Cua nööŋni göök diaal, cua nööŋni kɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci wec cu ben a gua̱a̱ naŋ nath, ci wec cɛ ben a gua̱a̱ lëëri, ci wec ben a gua̱a̱ kunh jiäkni, ɛmɛ kuec lat bä go̱o̱r yɛ bä ni kɛ göök. Ɛmɛ ɣöö di kuɛn bä dee ji̱ kuɛn bä go̱o̱r riäŋ riäŋ bä go̱o̱r yɛ ni kɛ göök bä. Ci dhɔr ca dhɔr Cɛytan. Ɛn ci wut mi cual i̱ Gatluak Luaar ci riet ɛ cɛ tim ɛlɔ̱ŋ mi jɛn mëë cɛ wä kä Jubɛ cɛ nɛy kulɛ ben ŋi̱i̱c kä Adith. Cɛ lat ɛ ɣöö Jubɛ ci wä thi̱n i̱ bɛ dak. Bɛ dak ɛ bɛ däk ni piny. Kuoth ɛ nyuɔthɛ rɛy rieni Kuɔth tin ŋot kɛ mi tiek ɛ tämɛni. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi tekɛ mal ɛ lɛ ti gɔw kɛ gul la ŋot ɛ mi tiek ɛ cieŋ in ti wä jɛn kɔn la tim raan Kuɔth Nhial gat dee riam. Kä tim kɔn i̱ cie man kɔn diaal tëë ci gɔc la rɛy duur. Kä wä kɔn riet ti la lat mɛ mi cär kɛ walni ti wä kɔn la nyier rɛy Baibol mɛnɛ. Ɛ ɣöö kɛn kɛ ti ca ŋuɔk yiëë. Ram mi dɔl kɔn te ci gua̱a̱th ben Kuoth Nhial ɣöö bi Kuoth Nhial ɛ ku dɔl ala jɛn. Cɛ lat kä di̱t ɛ bi cio̱o̱k kuɔr ni naŋ rɛw wi̱cdɛ bäkɛl ni ɣöö mëë ca pɛny mëë ca kɛ luɔ̱c jɔk. Mi ci Kuoth ɛ ji̱ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ kɔk. Bɛ gaat South Sudan bɛ kɔk do̱r jɛn 64 te yakɛ. Ruec wi̱cdɛ mi cɔal Salva Kiir kɛnɛ Bol Mel. Bɛ ruec ɛmɛ bɛ woc kɛ kuac lɔaacdɛ. Bɛ cärɛ mi la̱k kɛn läkä kɛ ɣöö juɔc in ci juuc kɛ ɣöö ci naar lɛ näk. Tɛr ni ŋuan ya nööŋ ni ɣöö ji̱n ŋak ɛmɛ nyier ŋak ɛmɛ ŋak ɛmɛ nyier ŋak ɛmɛ ti thil i̱ wal. Kɛ ruic gua̱n jiäkni. Ruic Cɛytan. Kɛ ɣöö Cɛytan ca wä ni kä tuk cäk ɛ wa̱a̱. Jɛn ɛ gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Ni kä tuk cäk ɛ wa̱a̱ puɔ̱nyɛ mi cär kɛ wal ɛ gua̱n mɛɛtdä. Mi la nhɔkni lia̱a̱ kɛ wäär kɛnɛ cäŋdɛ thilɛ jɛ lɔaac. Wec mi ruac kɛ jɛ ram mi cia kuäär cieŋ thilɛ jɛ lɔaac kɛ ɣöö näk ɛna. Ɛ cäŋ ku bä näk mɔ ma gatdä bä ci lɔcdɛ jiɛth. Guic jɛ ni kuäärä mi ci Cɛytan ɛ gɔak thi̱n ɔ bä te thi̱n. Ca wä lia̱a̱ jiɛn guun nɛɛni diaal. Di na yak pi̱c kɛ buɔ̱mdu. Kɛ ca yi kam buɔ̱m ɔ kɛ kuäär kuany Kuɔth bi kulɛ ben kui̱ lätdɛ kɔn dee lätdɛ mi ci Kuoth Nhial kam kuäär. Ɣöö ji̱n bi ruëëc puɔ̱nydɛ kuany Kuoth Nhial. Duundɛ mi ci lät kɛ ben guic la guut ɛ jiäk kui̱du. Ciɛ wut mi cɔal Salva Kiir kɛnɛ rɛmdɛ cɛ guut ɛ jiäk kui̱diɛn. Lip cieŋ nhial kɛ cɛ puk kɔaadɛ cɛ rɔ lip ɣööŋ liɛpkɛ kɛ. Ɛ kɛn nyin kiɛn diaal lät kɛn kɛ kä kɔn te kɔn nɛy diaal döör jɛn 64 liɛpkɛ kɛ ni cuŋä kɛ kɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial ji̱n ɣöö cɛ tɔ̱ɔ̱c ni gua̱a̱ yiëë dua̱r te cɛn ci ja̱ ŋäcɛ. Ɛn dee raan ŋa̱cnɛ kä ruaadɛ ni ɣöö Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny ja̱ cɛn. Ko̱di yɛ gui̱i̱r in wä bɛ tɔ̱ɔ̱c ni ɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c cin bi wä ja̱l rɛy röl ani wi̱c bi wä ni wi̱c bi wä ni wi̱c bi wä ja̱l bi wä ja̱l yɛn ciɛ mani kɔn bial wä jiëëkɛ. Di ɛ ŋa̱c ɛmɛ Kuoth ɛmɛ Kuoth mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ti cak ni jɛn kɛ cɛn ɛ gbaŋ. Nɛy ti kɛ cɛ näk baŋ. Ko̱ ram mi cakɛ lɔcdɛ bɛ jiɛk kɛ ŋa. Riɛm gan ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cɛ wiee wi̱i̱dun. Cɛ wiee wi̱i̱dun Kuoth Nhial bɛ mal nööŋ kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Wec ɛmɔ bi Kuoth Nhial nööŋ ram biɛ ruac kɛ Baibol ɛmɛnɛ. Baibol ɛmɛ jɛn ba ruac South Sudan ɛ ko̱ wec mi ca puɔth ɛ Kuoth Nhial. Kɛ wec mi ca puɔth ɛ Kuoth cak. Ba ruac kɛ Baibol ɛmɛ. Ŋa̱th jɛ lɔ. Ni tëë kɔn tëë dɔl Nuääri ci gua̱a̱th ben ɛ Kuoth Nhial ciɛ kɔn bikɛ dɔl rɔ bikɛ dɔl Kuoth. Kuoth in cak duer mi cual i̱ Nuäär ɛ jɛn bi riɛm gaat Nuääri cuɔl mäni la jɛn. La̱rä Kuoth cuŋ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. I̱ cäŋ mi gɔaa, i̱ cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ woc. Jɛn nyuuthä bɛ lip kɛ luaŋ. Kä ta̱n ni ciaŋ kä lɔc mi gɔaa. I̱ cäŋ mi gɔaa, i̱ cäŋ mi gɔaa mi ci Yecu jak lɔaacdɛ woc. Ala cieŋ mi cual rɔ cɔl mëë ca gaat kɛ mëë ca kɛ näk. Jɛn päni rɔ cɔl cuɛ wiee kɛ wiee mi di̱i̱t lɔ̱ŋ lueek kɛ jɛ cɛ lueek cɛ dɛm ilɛ. Mëë ca gaat kɛ näk. Ɛn man nya bo̱r jiök däŋ luäŋ ni Kuoth ti nhial ce̱tkɛ mɛ cɛ kɛ luäk walɛ kɛ kɛl ŋun luäk dɛ mɛ dɔ̱diɛn kɛ mɛ bi̱i̱ rɛc. Ram mi ku gaat kä plan ɣöö kä la nak kä wäär nak kä wanɛ mɛ nak kä wanɛ mɛ. Mi ci Kuoth ɛ rɛy ɛ walɛ kamdɛ kɛnɛ cɛɛk. Jɛ ram mi dee ŋä luäk, jɛ ram mi dee ŋä luäk kä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal kɛnɛ. Ɛn ɣöö dee kul biɛt ti lat buɔ̱ɔ̱r i̱ ɛ do̱r a kualɛ näk. Ca dee lat. Kɛn i̱ tëëk ri diaal cä bi lat ɛmɛn cäŋ mal ben kä South Sudan. Lar Kuoth ɛ tɛl lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ala ji̱ cuk kä cok tëëk kɛ riet mi gua̱a̱ mi cɛ lar kɔn. Gat kä ci lɔcdä tɛth nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial nyiee kä tin gɔw mäni dhɔl kä tin gɔw. Nɛrɛ nɛ kä diaal kä America kɛn Canada kɛ ɣöö nɛrɛ nɛn yɛ tämɛni. Nɛrɛ kä Australia kɛn Asia kɛ ɣöö nɛn yɛ. Nɛrɛ kä Europe kɛn Africa kɛɛliw Kuoth cuŋ te kɛɛl yɛ gaatkä. Dhɔran gɔaa kä Pan Gak kɛnɛ Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr ji̱ keny bä gua̱nh diaal guic yɛn a thi̱n a Kuoth Nhial puɔth yɛ. Gua̱a̱n tɔ̱ yɛn ci rɛy juaac mi ca yɛ wec ci rɛy ti̱n yɛ kɔn i̱ ci kɔn kɛ la̱t. Bä yɛn ben tɔ̱ cɛ ley diaar kɛɛl kɛ thɔɔl. Kuoth Nhial guic yɛ känɛ yɛ pa̱r wec. Kuoth in cak Nhial guic yɛ känɛ yɛ pa̱r wec. Nɛy ti naath. Känɛ yɛ pa̱r wec ram mi a dɔl kɔn i̱. Ci gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial biɛ wä dɔl Kuoth i̱ ciɛ kɔn. Nɛy ti jakɔ kɔn cut ɛmɛ biɛ col Kuoth i̱ ciɛ ran. Riet ti mi ca kä ŋok yiëë. Ca bɛl jiök ŋuɛ̈tdan kɛn däman ca jiök duer bi mɛ ji̱ thok duëël. Ɣöö biɛ lat ikiɛ biɛ kulɛ päl i̱ car jiɛn kärɔadɛ. Mëë cɛ lat ca jiök riɛm dämuɔɔr rölɛ ji̱. Riɛm gan South Sudan rölɛ Salva Kiir, rölɛ Bol Mel, rölɛ Makuei Lueth, rölɛ Elder Ja̱a̱n mɛ pay li̱w pan mɛ pay li̱w mɛ dan. Ɛn kɛp Elder diaal ila lar ɣöö nuäär na kɛn rölɛ jɛ. Riɛm gan nuäär rölɛ kɛ. Ti nak ɛ baŋ kä Junub. Ti la lar kɛn ɣöö ci mëë ca nɛy ni milion diaal mëë ci mal ben ca wä göön mal ci nuäär ba lar ɣöö göön ɛ mal. Kä South Sudan ci jiäk ci duŋ nɛn ya dual. Cuakɛ mal nhɔk kɛ ɣöö mal ɛ duŋ Kuɔth. Ca wä pal mi ti nhiam dun pal jiɛt wi̱c. Cakɔ pa̱r wi̱c. Cu yɛn nyɔk ni jɛ nya̱a̱ nyɔk yɛn nɛy kɛ näk. I̱ kuäär te yɛn kɛ power. Lar Kuoth cuŋni tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔɔdɛ. Kuoth in ci nɛ kɛ tiɛm. Wut i̱ cual i̱ Dhikiyi cɛ gɔɔy cɛ kɛ lat. Jɛn cɛ moc kɛ juey. Mëë cɛ moc kɛ juey ca i̱ jak ca juey ji̱n ɛ juey mɔ wä jiökni kuak dhɔaaru rial ɛ kɛ ji̱n bi li̱w. Ji̱n bi li̱w. Mi ca ben kuënä kɛ jɔw guɔ̱m ba ben kuënä dhɔrä ni dhɔrä ca wä lo̱ŋ ni wi̱c ca. Mi ca ben kuënä ca jiön ɣöö juey mɛ mi ci kɛ bä ji̱n bi ji̱ jak ɣöö ji̱n bi li̱w. Ca Kuoth cuŋni lar ɣöö lat lät rial kuak dhɔaru kä. Cuɛ wä ɣɔɔ gua ja̱ŋ Kuɔth Nhial cärkɛ mi ca kuën kɛ ɣöö jɛn liŋ a jɔw Kuɔth mi gua lo̱ŋ kä ram mi liŋ jɔw Kuɔth Nhial. Cuɛ wee cɛ gɔaa. Mi ci raan Kuɔth Nhial mi cɛ jiɛn ci wi̱i̱ lɔ riet puɔ̱ny duëël pal Kuɔth kɔc ɛ luaac. Cɔl Kuɔth ja̱ ben ɣöö ɣän kua̱ kunyädɛ bi ji̱ lɔ lät kä ŋu. Mi wa wä li̱w puɔ̱ny kua̱ kunyädɛ bi ji̱ lɔ lät kä ŋu. Ni kɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial kɛ ɣöö Kuoth Nhial a go̱o̱n lɔc ran bi̱i̱ mɛ bi̱i̱ yiɛl. Mɛ cä lath ɣöö Kuoth Nhial go̱o̱n lɔcdɛ. Ɛn puɔ̱ny ma mual diaal go̱o̱n rɛy lɔcdɛ puɔ̱ny lɔcdɛ jɛn go̱o̱n mɔnä. Ciɛ ɣöö ta̱a̱ bi̱i̱ jiɛl, ciɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ dɔ̱k. Rɛy di puɔ̱nydu ni mi jɛn a go̱o̱r mani ce̱tkɛ mi cɛ lar kä Baibol, ji̱ Korinth. Ɛn ɣöö rɛydun ɛ cieŋ Kuɔth, yɛn cia jɛ ŋa̱c jɔk ɛn ɣöö la bi luaak Kuɔth kä cieŋ jiɛ Kuɔth rɛydun. Mi yɛ ral luaak Kuɔth bi Kuɔth ɛ yar kä luaak Kuɔth rɛl rɔ. Puɔ̱ny nɛmɛ jɛ la duel Kuɔth puɔ̱ny ɛn ma mual diaal. Kä jɛn te tiey ɛn kulɛ tëkɛ ŋa̱ walɛ ɛ jɛn te rɛydɛ mi yal a thi̱n ɛ Kuɔth Nhial. Kä ɣöö ti tiey thi̱n ɛ jɛn kua̱ Kuɔth cuŋ lät kä mɔ kɛ jɛ. Mi kɔn a guic kɔn nɛy diaal ti ila kua̱c luaac Kuɔth Nhial ciecɛ puɔ̱ny ɛn ma mual diaal ɛ cɛk. Ɛn ɣöö ciecɛ Kuoth cuŋni kɛ ɣöö ɣän rɛy ciecni diaal a cɛ ram mi ro̱mä ŋäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ŋän ŋa̱c mi naŋä ɛn wa pal i̱ yiëë kän ɣöö Kuoth Nhial di dueer kä ti diaal ti tɛŋä ti di kɛ jakä päl kɛ kä kɛ ɣöö na ram mi gua̱n dueeri bä kɔn ciecni Kuoth Nhial kɔn a te kua̱c luaac kɛ dueerkä. Bä Jerusalem bä nɛn. Cä bi tuɔɔk ɛn ɣöö ɛn puɔ̱ny Kuɔth Nhial ɛn kualɛ bä rɛy luaadɛ i̱ bi ŋän ben a go̱r gak gaak ni kɛ nɛy la nɛ Kuɔth. Nɛ Kuɔth Nhial nɛmɛ to̱l kɔn lɔ̱ŋ kɔn do̱r mi cɔal ɛn ɣöö Baibol nhök ba ku lan mɛ nɛy ni wal ɛn ɣöö na rɔ̱diɛn nhɔk ci na rɔ nhɔk. Canɛ lan ni wal ɛn ɣöö na rɔ pälikä ci na rɔ pälikä. Ɛ cäŋ diɛn banɛ wä liŋ kɛ jɛ mɔni kä ca kɔn jiök kui̱c kɔn cäŋ kɛnɛ thaa. Ɛn i̱ rɛt gua̱n di̱t tämɛni. Kuäär a lɛr ja̱a̱n ni ciɛ rɛtdɛ ciɛ ŋäc ji̱n ɣöö dee li̱w. Ko̱ŋä ji̱n jɛ yio̱o̱kiɛn tekɛ thi̱n. Kuäärɛ duŋ gatdɛ naŋ kɛnɛ kui̱ cuëëc naŋ kɛnɛ kui̱ caam dee kɛnɛ thi̱n. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial dee yiëë nɛɛni diaal nhiamdɛ. Cɛ ram gɔ̱ɔ̱n. Kuoth cuŋ bä dee yiëë nɛɛni diaal nhiamdɛ cɛ ram gɔ̱ɔ̱n. Ko jɛn tëk tëë nɛɛni diaal ɔni jɛn dee tɛtɛ dämɔni. Gualä ŋo̱o̱ bi kɔn ri ŋi̱eec ɛn jiɛɛnä wa luaak Kuɔth kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw kärɔ̱diɛn. Kɛn wa tim luaak Kuɔth kɛ ciɛ dhɔrä. Te gua̱lɛ tëë ni thi̱n tëë ni cuŋä. Ɛn bakɛ ba ben pal yiëë kä kɔn a gaat kä kɛ gua̱n dhuaarä. I̱ yɔc ci ni cuɔ pal yɔ bi̱t inyɔk kän jiɛn wanä dhɔrä. Ɛŋu dee ŋä kulɛ röm kä raan nɔnɔ. Kä ciɛ ciënä. Ram wal wä rɛy dhuaar mɔ rɛy luaak Kuɔth cien bi go̱o̱r ɔ bä gaak kä raan kɛ jɛ ɛn ni Kuoth Nhial. Jɛn bä ram bä ben pal i̱ kɛ luaak Kuɔth. Ɛŋu dee nɛy kulɛ röm. Ɛ bi kɔn a lar kɔn i̱ diaal a ji̱ thok duël ŋäthkä i̱ tɛr te nɛy kɔn ɛ ŋak ni nɛy dee cɛn go̱o̱rä jɛ. Jerusalem ba nɛn ɛn. Ca riɛn mi gualan di nan kɔn diaal kɔn jɛ weny muɔ̱ɔ̱n. I̱ kɔn diaal i̱ ji̱ dueeri. I̱ rɛy cäŋ kua̱r a rɔ nhial kɔn canɛ bi luäŋ kenen. I̱ rɛy cäŋ kua̱r a rɔ nhial kɔn canɛ bi luäŋ kenen ni cäŋ. La kɔn i̱ diaal ti wänä pathɔrä kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri. Ɛ wänä kä dikɛ ni kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri. Ɛ wänä kä bɛ̈ny ni kɔn kɛ kɔn ji̱ dueeri. Ɛ wänä kä yuɔ̱th mal, ɛ wänä kä kuay, ɛ wänä kä cändɛ. Ɛn ɣöö bi kɔn rɔ ku lak rɛy dueeri kɛ lät cuŋ ni kɔn. Ji̱ lät ni cuŋ kam bi jiɛn ɛ Kuoth Nhial. Ko̱ yɛn ɛmɛ cia wur mi cia rum la dikɛ ni ram mi rom jiɛ ŋa ɛ Kuäär Yecu Kritho. Mi cia rum la pastor ram mi rom jiɛ ŋa ɛ Kuäär Yecu Kritho. La lät kɔn ciɛ la dukɛ ciɛ la dɛ. Te gua̱ndɛ cin. La lät kɔn ciɛ latdu kä ciɛ latdä ji̱n bi dual kɛ ram mi lät i̱ latdɛ. Ŋäc kɔn dee kɔn ciɛ dee cɛn tɔ̱ tɔ̱ kɔn i̱ diaal kɔn lät ti kä kɔn pɛnɛ. Kuäär kɔn pɛnɛ kä mi la kuäär ɛn kulɛ tekɛ kɔn pɛnɛ mɔ di rɛ wä cuŋ biɛ lar ɛn kuäär kɔn pɛnɛ kɛnɛ. Ɛ bi nyuul a gua̱n kɔn pɛnɛ kä kä ciɛ ji̱n gua̱n. Dee tuɔk mi cär kɛn amäni. Kɛn ma mi mual diaal ciɛ ŋän kuäär ni Salva Kiir dee wä nyuur a kɔm thol a Kiir bä ra pal piny nɛnɛ. Dee a gɔaa kɛ ŋä. Kä mi kɔn cien di ko ca kɔn jiɔ thil ram ci wä cäŋ nhial. Ca kɔn jiɔ kuäran ni Yecu Kritho bä kɛ ca̱a̱t kɛ nyin weny muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn cien ni. Mi la cien kä rɔɔdun ɣän ɛmɛ cä rɔɔdɛ lot la̱t ɛmɛ la̱t gua̱ndɛ ja̱ thi̱n. Lunh ni Kuoth Nhial cu lunh ran. Kuoth Nhial ci ka̱m la̱t ɛmɔ lunh ni jɛ. Cu lunh ran. Mi dual kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ dual ji̱n Kuoth ci dual ji̱n kɛ ran. Canɛ rɔ̱dan ŋi̱eec kɛ nhök mi la nhök in thuɔ̱k ɛ ciɛ nhök lɛc. Nhök in gua̱a̱. Nhök in ci kuäär mal i̱ jɛ yi̱i̱r kä cɛ puth. Nhök in thil diɛɛr. Ca wä nhök in cɛ na kok ɛ ca̱rɛ kä ruaadɛ. Mi ci ji̱ ɣöö bɛ la̱t bɛ la̱t ɛ cɛ lɔcdɛ kok kɛ na. Ca Yecu Kritho ca tiec mɛndan ca jiök kuäärä di̱t ni ŋa̱ känɛ yɛ. Cɛ wä ram mi la lätdun. Jɛ la kuäärun ɛnɛ. Ram mi la lätdun. Ɛ jɛ la kuäärun ɛnɛ. Riet mi gɔaa mi ci lɔcdɛ jakä tɛth. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mɛ te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni kɛ kɔn la̱a̱t. Ca kɔn jiök ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial i̱ Stephen canda. Riet mi kä ruëëc wi̱i̱dɛ. Cɛ lat ɣöö ca ŋäc jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn ci nɛ cɛ lɛ kuäär kɔn diaal ɛ kɔn la̱a̱t. Kɛ kɔn nɛy ti jakä ni kɛ. Ɛ raan ɛ cɛ la riɛn kuäär. Ji̱n ɛ ji̱ lɛɛt. Cu rɔ liak kɛ kuäär in ti thi̱n gua̱t tɔt ti thi̱n ɔni kɛ jɛ. Kɛ ci kuäär mal jɛ ka̱mi ɣöö wa ji̱ kuany nɛn ti nyin ŋuan kä ba nhök ɣöö lat mɔ biɛl lat bi kɔn lar Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac bi kulɛ ben kɛnɛ Kuɔth in ci lɔcdiɛn mat in ɣöö bi gua̱a̱th mɔ biɛl ɛ jɛ. Ram nhial lɛ tɛ̈th lɔaac ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny in ci nɛɛk kɛ wä lɔɔcdu kɛ ci leny ni kɛ kɛ nɛy diaal tɔ̱ni ci Kuoth nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi ruëc ɛ la ji̱n kɛ kɛ run ti tɔ̱tɔ̱ni bi nɛy diaal kulɛ wä cɔl ɛ Kuoth cuŋni bɛ kulɛ mat gua̱a̱th kɛl ɛn ɣöö ji̱n bi lät kɛɛl ɛ kɛ. Mi bi kä ben yiɛn bi Kuoth Nhial kɔn thiec bä ɛn ɣöö Kuoth Nhial nɛy ti kɛ yian ɛ kɛ lɔc mi gɔaa. Lɔc mi la lɔcdu ji̱n Kuoth Nhial ɛ thilɛ tiɛɛl. Kä moc jɛ kɛ ŋäc ŋuan bä ku ruac nɛy ti kɛ nɛy ti cikɛ garan bi ŋäc ɣöö nɛy diaal ruac ji̱ cikɛ gaatku. Kɛn ji̱ ciöcä mi ji̱n bɛl i̱ ciöc cikɛ gaatku mi ji̱n dikɛ di käm na kä ciöc cikɛ gaatku. Ruac ji̱ nɛy ti ram bä kɛ dhɔrɛ jɛn bikɛ ruac kɛ pɛl wec mi di̱i̱t mi rɛydɛ kɛ ŋäc ŋuan i̱ pɛl i̱ thiɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ruec in käm Kuoth Nhial ɛ ji̱ ciɛ ran. Kä bia pal lo̱ŋ kɛ kui̱diɛn kä det ku lam ni ka guil kɛ wär kɛn cieŋ dɛr. Ɛŋu ci ŋak pak ɛ walɛ ka nɛn kä ciöc. Talponikiɛn diaal kä ro̱ŋ kɛ ji̱ cieny maliɛn. Kɛ ji̱n ɛ ji̱n gua̱ndiɛn. Yiɛn kɛ la gaat ti la gaatku rɛy nhökä kɛnɛ päl piny mi di̱i̱t rɛy luthä kɛnɛ gɔɔy luaac mi ro̱ŋ. Nɛ Kuɔth Nhial dee dhɔran dee tekɛ mal. Mi ci kɔn rɔ pälikä. Do̱r mi cual Nuɛr mi ci rɔ pälikä mi tëë rɛy riɛkä. Canɛ nɛn kä ni̱n ɛ bäm. Ni̱n ɛ bäm ɛ dan mëë cikɛ te rɛy riɛkä mi di̱i̱t dan ɛ ci tuɔɔk kä kɛ. Cua jiäkni kɛ kä gua̱n tɛ̈r yɛn pa̱ny. Mëë ci cop dee wec ka̱n gui̱ni jɛ kuäär wec ram ma yɛ gua̱n tɛ̈r. Cuɛ lar ɣɔɔk diaal ti kɛn jiɛn diaal ti cɛn bi kua̱r la walɛ ba, banɛ kua̱c luaac Kuɔth Nhial banɛ thiec. Cu kua̱c luaac Kuɔth Nhial cukɛ thiec kä cuakɛ päl kɛn kä kɛn. Mi ti gua̱a̱ mi jɛ kuäär malä jɛ ka̱mɛ. Yɛn kɛ gɔaa. Ca kɔn jiök kä Baibol, Korinth. Timothy, cɛ rɛ mi Timothy nhiam, cɛ rɛ mi cio̱k kä 3 kiɛ cio̱k kä 2, ca pa̱r wee yɔ. Ca wä ram mi pay ro̱o̱d ri̱t ŋäthkä. Ca dee kuany la bo̱o̱th. Ram pay ro̱o̱d ri̱t ɛ ŋäthkädɛ. Ca kɔn jiök ca dee kuany la bo̱o̱th. Ba kuany ram mi ci kɔn jiɛny. Kä jɛn bä ca jiön ɣöö ji̱n bi kui̱c yieen dhɔaaru ciɛk. Dee yieen lɔ Kuɔth i̱ yieen ŋa̱c i̱di. Mi ti kɛ cieŋ mi gua̱n gaak, mi ti kɛ wun mi gua̱n gaak, mi ti kɛ gaat jiɛk. Dee yieen luaak Kuɔth in kulɛ yieen buɔ̱n luaak Kuɔth dee yieen luŋ yieen dee kä ci ji̱ dhal dhɔru. A cɛl mi liɛŋ ni rɛy dhɔru dee yieen duɔl luaak Kuɔth di̱i̱t ɛmɛ dee yieen luŋ yieen dee. Duɔl Kuɔth di̱i̱t ɛmɛ dee yieen luŋ yieen dee biɛ yieen. Mi kui̱ci yieen dhɔaar. Nɛ Kuɔth Nhial ciɛ mi tɔt. Ni ɛ puɔ̱ny dhɔaar ma dhɔru cɔwdu kɛnɛ gaatku ɛ ji̱n kuääriɛn mi di̱i̱t. Bikɛ yieen ni gua̱a̱k kɛ luth mi di̱i̱t ɛ thil rual. Bi nyin cieŋ diaal bä la̱t ni kuäär ce̱tkɛ mi ca lar kä ruac päli ciök kä 38. Kuɛ la riet in guäl in wä thuɔ̱k kä 31. Ɛn ɣöö cieŋ mɔ cieŋ mi gua̱a̱k cɔwdɛ ca ŋa̱r rɛy wi̱c kɛɛliw kä jɛn ɛ ta̱a̱ jɛn ɛ ciɛk. Cɔwdɛ mi ci nyuur rɛy di̱n ɛ puɔ̱ny la jal luɔ̱thkɛ. Jɛn wala la mi ka mɛn ɛ cɛ nin kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cɛ lämbär ɛ cɛ dɔk. La ka tekɛ bieni ma nyɛt la̱a̱t kɛ nyɛt la̱a̱t kɛ puɔ̱ny ni go̱teni la̱a̱t nyɛt. Cɔwdɛ mi ci nyuur rɛy di̱n luɔ̱th jɛ rɛy wec ɛ cɛ kuäl yio̱w. Mi ci nyuur rɛy di̱n luɔ̱th jɛ rɛy wec. Ɛ ca lam mi jiɛ kuäär näk ɛ gaat kiɛ näk ɛ dɔ̱r kiɛ näk ɛ nɛy diaal kulɛ kuany nhiamdiɛn. Ca wä luɔ̱th kɛ ni jɛ. Nɛ Kuɔth Nhial kɛ̈ŋ mi gɔaa gɔaa lo̱ŋ kɛ ji̱n mi rɛ kɛ̈ŋ mi gɔaa. Tɛth lɔc nath ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱nɛ amäni cieŋ nhial. Nɛy ti gɔw te kɛ̈ŋ mi gɔaa kɛn kɔn la nyɛl rɛy riet ni Kuɔth tinɛ. Nɛy te kɛ̈ŋ mi jiäk cikɛ riaw. Thilɛ mi dee raan ɛ nyɛl rɛy thi̱n. Mi ŋäc kɔn ɣöö ci Kuoth Nhial kɔn caŋ ni tuk cɛ wac cɛ wä kuaran caŋ ni kɛ cätdan pa̱ny. Ɛn ɣöö ji̱n wi̱i̱ kä kuɔ̱r ɛ ji̱n cät Kuɔth. Ɛ ji̱n ca ku lar kä Baibol ɛ ji̱ mi dhɛn ɣöö lam mi kɛn puɔ̱th bä kɛ raar rɛy lɛp ɛ kɛl ni. Kä lɛp mɛ a kɔn jiök jɛ rum mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi waŋ mac mi waŋ ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛ mac mi tɔt mi waŋ rum mi di̱i̱t. South Sudan mëë da̱kɛ cɛ gua̱a̱k kɔn ɛ lat jɛ ni ɛ kɛ jɛ lɛp ɛmɛ. Ɛ kɛn kua̱r ɛ tok lia̱a̱t tɔ̱ ni ɛ walɛ wä nhiam. Lat kɛn ni kɛ jɛ lɛ biɛn mëë ɣöö bakɔ South Sudan bakɔ däk. Kä lat kɛn ni kɛ lɛ biɛn mëë ni ɣöö bakɔ kɛ näk. Kä lat kɛn ni kɛ lɛ biɛn ɣöö yio̱w kä kual kɛ raar kɛɛliw. Ɛ la jaak guɛc ɛ guɛc mi ca yio̱w kual thi̱n. Ci riɛkdɛ bä thuɔ̱k bä bɛ wä nööŋ ni kɛ jɛ riɛk South Sudan ɛmɛnɛ. Ko̱nyɛn cueer diaal yɛ la lat ni ɣöö kɔn i̱ diaal la nɛ Kuɔth Nhial. Ni ɛ mut i̱ thop kɛ luaak Kuɔth bä go̱r ɣöö banɛ kɛ tit. Ca kɔn jiök kä riet Kuɔth ɛn ɣöö ji̱n mi tiɛm mi cia gak yɛn dämuɔr kuan a luɔ̱ny maar bi mucdu kulɛ thop bi Kuoth Nhial kulɛ nhɔk mucdu. Muc ti na̱k kɛ kɔn a gat di kɔn ti na̱k kɛ kɔn bi wä kä Australia bi kɛn kɛ wä thop. Rɛy luaak Kuɔth bi wä kä America bi kɛn kɛ wä thop. Ciɛ ben Africa bi kɛn kɛ ben thop. Kä kɛn muc ti riɛm kɛ riɛm. Jɛ rɔɔdɛ mäth rɛydɛ bi luaak Kuɔth rɔ lɔ nuɔr bä rɔ lɔ nuɔr bä lɔ dui̱ dui̱ di̱i̱t. Na nyier rɛy luaak Kuɔth bi yiëë kɛn pal piny. Kökɛ yio̱w kä kɛ yio̱w ti ka̱n puɔth yio̱w riɛm. Canɛ nɛn mëë ci Juudɛth mëë cɛ Yecu Kritho mëë cɛ kuak cɛ la ce̱t Yecu kä ram mäni ɛ kɛn kɔn nɛy diaal thi̱n. Ji̱n thom ni muc mi ci Kuoth Nhial ɛ puɔth mi lätdi in cɛ lar ni ɣöö ji̱n bi duɔl lat kɛ tetdu bi lɔcdu bɛ kulɛ tɛɛth kɛ jɛ. Mi lätdi la ji̱n jɛ la tɛth luaac kä Kuoth Nhial. Ɛ cu kual i̱ yɛ la duŋ ram mi dɔ̱diɛn. Kä ci wä nööŋ ni jɛ kööbä na bä näk kɛ jɛ biɛ ku lo̱ thop la muc kä Kuoth Nhial ci Kuoth Nhial ɛ nhɔk. Jɛn lia̱a̱dɛ tëë piny baŋ nɛ Kuɔth Nhial tiɛn rɔ̱dan ɛ gua̱a̱ kä ciöny dee kɔn thi̱n. Ko̱rɛ tëë piny baŋ. Ran a la nyuur bɛ lɛ ca̱r ni ɣöö riɛk ɛmɛ dee ben i̱di. Ala jäŋ mi ran jɛn ka nɛn ɛ kɛn jiɛn a pua̱nykiɛn kärɔɔdiɛn. Bikɛ muc wä jek kuäni cam kɛn bi kɛn jek a lɔr. Kä ji̱n mi thop mucdu ti dee muc ɛmɛ jek yɛn yio̱w ti jek kɛn. Kɛ yio̱w ti jek wi̱ni kɛn yio̱w ti di wi̱c thop ala muc ti kɔ ci kä mi kɛ ran kä mi ni kɛ Kuoth. Kuoth in te nhial kä mi ni kɛ jɛ la muc teth kä luaac. Ciaŋ ni rɔɔdan gɔaa nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Kɛ ɣöö dhɔran cɛ da̱ŋ ni rɛy community ɛ, ɛmɛ luaak Kuɔth thilɛ Kuoth Nhial tɛ luaac kɛ muc thop kɔn. Thilɛ kɛ puɔth. Jɛn luaak Kuɔth nyieny ɛ bä rɔ nuɔth. Kɛ ɣöö kɛ yio̱w riɛm. Cikɛ yio̱w malä. Cam kɛn kɛ duel wal. Duel wal riar kɛn. Kɛ ɣöö thilɛ puɔ̱n thi̱n i̱ cäŋ kɛl. Canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kä Elija mëë cɛ ciek jɔk mëë cɛ ben dhɔr ciek jɔk mëë cɛ jiäk num tɔt kɛnɛ liɛth tɔt. Mi ciek lɔcdɛ dee wä kä gua̱n jiäkni kä ci jɛ la ciek jɔk kä ruacdɛ ɣöö ca jiäk ci lɔcdɛ thia̱a̱ŋ kɛ nhök Kuɔth Nhial. Ci Kuoth Nhial ɛ guic ni nhial kɛ ɣöö Kuoth Nhial a guic lɔcdan da̱t yɛn i̱ wä nɛ Kuɔth. Kuoth cäk la guic jɛ ni lɔcdu la guic jɛ ni lɔcdɛ ni mama mual diaal. Mëë cɛ ben cuɛ gui̱n yɛ ki̱ ci ruël kɛɛliw wen ɣöö jɛn ti lɔcdɛ kɛ luäk Kuɔth Nhial. Kä Kuoth Nhial a raan luäk ɛn kä raan. Ji̱n ciɛ dee mɔ luäk ɛ ramdiɛn ben luäk ɛ raan. Ɛn mi tëëc mi cuɛ dee ben kɛ rɛy ran mi diɛn dee ŋä ben luäk ɛ rɛy di ɣän mɔ mɛ ciɛ jɛk ɛn. La mëë cɛ ben ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial cuŋ cuɛ tuɔɔk. Cuɛ ben jɛny dhɔr ciek ɛmɔni. Cuɛ wä mi tëëk kɛn ni bä tɔn mëë ni amuɔc. Muɔc ɛ kɛ di ŋa̱n tɔt lɛl la paat pan ɛn ɛ bia kamä. Cu lɔcdɛ dee buɔ̱m kɛ ɣöö cɛy-tan ɛ kɛ ti ŋuan. Kɛ ɣöö cɛ guic ɛn ɣöö Kuoth Nhial mi ci ram bä ben dhɔrä mɔn a kamɛ jɛ. Mëë ca kamɛ duŋdɛ mi lätdɛ kɛ tetdɛ mi lätdɛ kɛ riɛm. Cu Elija cu Kuoth cuɛ nyal ɛn ɣöö liɛɛt ɛ gua̱a̱th liɛth ɛmɔ kɛnɛ duŋ mɔ gua̱a̱th in a ci ŋuɔk. Kɛnɛ ŋuɔk mɔ cäŋ ɛ ci Kuoth Nhial tɛ̈ kua̱c luaac ɛ ci pua̱r rɔɔdɛ lɛp ɛ ci nhial cɛ dɛm ɛ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ cɛ dɛy kɛ kui̱r. Juac di ku kɔl ɛ mi̱th thi̱n ɛ la bɛl. Mi lat kɛ ŋa, mi lat ɛ gua̱ndɛ. Mëë danɛ kɔn a nɛn kä gua̱n ɛ kɔn la wä mi ci bɛl ku mi cikɛ ciɛk bi wal wal bikɛ thuk. Kɛ i̱ ka gädu bikɛ ka̱m Kuoth Nhial. Kɛ ɣöö ciɛ lat ɛ bɛc kɛ puɔ̱nydu bi Kuoth jiök kä ci lɔcdɛ tɛth cɛɛkdä. Bi ti wi̱i̱ yuɔrɛ jua̱a̱ny ni Kuɔth Nhial, bi yuɔrɛ jua̱a̱ny ni Kuɔth Nhial, bi ti wi̱i̱ yuɔrɛ pi̱i̱ni ni Kuɔth Nhial, bi yuɔrɛ pi̱i̱ni ni Kuɔth Nhial. Bi kuay tin gɔɔ bi lath wä wi̱i̱ luaadu nhiam luaadu nɛn bi kɛ wä kui̱ŋ tin. Bi Kuoth ciökni jiök ci lɔcdɛ tɛth. Ka du ca la ciɛk ɛ rɔ̱ŋ. Kä ram mi nhiam mi ci kɔn moc jɛn ni Kuoth ɛ te nhial ni. Jɛn yɛ kɔn jiön wä mëë ŋɔk ɣɔn. Mëë ŋä kam wal wal kun mi cil wär nyin ni cieŋ nhial bi lɛp. Bä kɛ lip yɛ. Ciaŋ ni muc kɔn. Nɛ kɔn mi ci kɛn bi cu pɛn pal ko̱ŋ bä ram bän pal a dueer kɛ ŋäc Kuoth Nhial dueer ram a kɛn jɛ dun wä cuar muc kiɛn ka̱n. Ciɛn mama mual diaal a lan mi tiɛɛt ɛlɔ̱ŋ ni ɣöö mi ci raan ben kä ŋä kä jäl kɛ yio̱w ɛ tɔ̱ yio̱w riɛm. Cɛn kɛ da̱k kɛ bɛ tɛn nɛmɛnɛ. Cɛn kɛ da̱k kɛ. Bi gua̱a̱th ji̱ ben kä Kuɔth Nhial ɛ kɔn a ŋäc jɛn ɣöö gua̱a̱th mi cɛ ben ɛ ci Kuoth ji̱ jiäk ni ɣöö bɛ na ku mat bɛ na mat kɛ pal mi di̱t ni ba pal bɛ na rɔ päl kä. Bi na rɔ päl kä. Banɛ yiëë kɔn cu nyɔk ɛ cam kɛ tɛ̈th luaac ɛ ca lɛ kɔŋ ni ŋä mama mual diaal wä näk ŋaknikun ɛ tɔ̱. Ɛ jɛn bi kulɛ ka̱m ti̱n ni mäni ɛ la wä mi cikɛ näk bäŋ woc kä kuäär ciɛ jɛn. Bi nɛy kɔn cam ni kɛ da yio̱w liɛthdan gua̱a̱th mi ci Kuoth Nhial kɔn puɔth thi̱n kɔn ri jɛn ba kɛn wi̱cdɛ ŋuan ɛ banɛ nyin kɔn cam. Ɛn latdä jɛ kɛ thuɔ̱k. Mi ŋot kɛn ŋot dee mi köök kɛn na. I̱ wä näk ŋakni jɛn bi kulɛ ka̱m gua̱a̱mɛni luäkä kɛ näk do̱run kä biɛ yi̱k lat ɛ pi̱c. Ca muc ku dee kɛp duel Kuɔth. Kuoth Nhial la kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ riet Kuɔth ni riet Kuɔth kuɛn kɔn kɛ kä cɛl ɛ gua̱a̱m mi jɛ kɛn rɛy yieen kɔn. Ɛ Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal gaatkä. Jɛn go̱o̱r ɣöö bä yɛ ben com kɛ jɛ com mi cär kɛ com mɔni te gua̱a̱th tin ti diaal. Ci gua̱a̱th ri kädan cɛ thuɔ̱k. Kuoth Nhial in te nhiam ci lia̱a̱dan ci ro̱ŋ nhiamdɛ. Mi ci lɔcdan jiath kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kä Kuoth Nhial kui̱ jiath lɔcdɛ pek dee Kuoth cak dɔ̱r. Dee jiath lɔcdɛ kulɛ pek. Ti thi̱n ciaŋ jɛ lar ma mual diaal mi ca gat i̱ ciaŋ jɛ ben i̱ pek bä ruac kɛ mɛ go̱l lɔcdɛ jɛ bɛ lat. Ɛn Christian. Ram mi la lat ɛn ɣöö ma mual diaal i̱ ciɛ Christian ɛn Christian. Duŋni ɣöö cälɛ Baibol mi ciɛ lat ɣöö ji̱n kɔŋ ni do̱ru. Rɛy riet ni Kuɔth Baibol jɛn ɛ kuɛn jɛ wär kɛn cäŋ dee thil mi cɛ lat cin kɔŋ ni do̱ru. Ɛ mi ci do̱ru tekɛ riɛk ji̱n tɔ̱ŋ ni rɔɔdu, ɛ tɔ̱ŋ ni rɔ. Ca dee la. Tɔ̱ŋ ni rɔɔdu kɛ ɣöö ca ji̱ bi nɛn. Ɛn ruac ni ciaŋ ɛ jɔacɛ. Kä media kä rɔm ɛ tɛ̈. Ɛn man Nyabo̱r Jiök. Tɛ̈ lɔcdä kɛ gaat kɛn kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä Dhɔr Ji̱-kɛny. Gaat kä tin gɔw. Jɛn ŋi̱n jɛ ku la jiök ni ɣöö ɛn Nyabo̱r Jiök amnɛ mɛ mi ci raan wä kɛ kɛ jɛ lɔcnɛ mɛ la jiäk alɔ̱ŋ ɛ jɛ. Ko kɛn yuɔth kä kɛn yuɔth mal kual thuk täni. Ko yɛn ka nɛn kä media mi cikɛ cuɔ̱ŋ cikɛ bidiɛn bo̱o̱ndan ku lath. Kä cikɛ gämi̱thdiɛn, bäthölöndiɛn car ku lath kɔɔr. Kumɛ ji̱ nuɔ̱k jiäk jiäk ɛ. Ɛ jɛn ɛ ci kuɔn kul jiäk ɛn kɔn ɛn yuɔth mal di̱i̱k ko ji̱ kɛn nhɔk ɣöö bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gua̱a̱. Jɛn ɛ ci kärɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛ rɛydɛ ben cuɔt ciɛy täni. Ti bä dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bä däk. Kä ci kɛ lat ni ɣöö bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gua̱a̱. Thilɛ ŋuɛ̈n nuɔ̱ɔ̱rä bi lɛ gaak kɛnɛ ŋuɛ̈n nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä bi lɛ gaak kɛ nyɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ mal lat ɛ thi̱n. Cu kɛ rɛydɛ ben cuɔl puɔl thi̱n mi dee kɔɔr kɛ yio̱w dee kɔɔr yɛn kɛ cɛy tɛn. Ɛn tukdiɛn kɛ ɣöö bikɛ yio̱o̱kiɛn ni kɛn ji̱ South Sudan kɛn ɛ bɛ riam kɛ naan ni kä Ethiopia. Thilɛ jɛ kɛn bä mal ɛmɛ gaak ni mɛ ku kɛn ɛ tok ni wal kɛn kɛn mɛ gaak. Kɛ ɣöö ca yio̱w riɛm ca kɛ bɛ nööŋ rɛy naath. I̱ cɛy tɛn ben rɛy naath. Ti bä naath ben däk. Nɛ Kuɔth Nhial yio̱w South Sudan tiɛɛnɛ kɛ gua̱a̱ kɛn kɛ yio̱w ti te rɛydiɛn kɛ cɛy tɛn mi di̱i̱t. Thilɛ mi la ka̱mɛ yio̱w South Sudan ca i̱ kɔŋ bi rɔ pa̱l piny. Kɛ ɣöö kɛn kɛ yio̱w riɛm. Jɛn ɛ ci kɔn ɛ mɛn an a wee yio̱w ti kä ca lät rɛy luaak Kuɔth. Canɛ kɛ ɣöö kɔk kɛ ko̱k dha̱a̱r mi na ram la dha̱a̱r ya tɛth. Kɛ ɣöö yio̱w ti kɛ yio̱w riɛm ba ka kuɔny kɛ jur. Banɛ cu kɔk la gua̱a̱ ba jur kuɔny kɛ thi̱n. Nɛ Kuɔth Nhial kuënɛ kɛ riɛt Kuɔth. Ba ka kɔakɛ gua̱a̱th mi ba jur ba kɔ kuɔny thi̱n. La kaak riɛm. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth kɔn diaal. Mi tëë mi ci kuäär mal yɛ ka̱m raan Kuɔth Nhial. La dee cär kɛ gua̱a̱th ci Kuoth cuŋni jɛ ka̱m mi kɛ jɛ. La dee cär kɛ gua̱a̱th ci Kuoth cuŋni jɛ ka̱m mi jɛ cu dual kä raan. Ji̱n dual ji̱n Kuoth ɛ te nhial ni. Ɛmɛni cäŋ ɛ cɛ mal ben. Duɔ̱ɔ̱p mi nhɔakä rɛy tɛ̈kädɛ. Ɛn ɣöö mi cä jiök bä duŋdä la̱t ci ŋa̱t rɔɔdä cak jɔɔk ram ɛ dɔ̱diɛn. Nɛmɛ dee lat yɛn dhɔn Nuäär ba̱a̱c kɛɛliw. Ɛ kɔn ca nhɔk ni ɣöö mi ci raan duŋdɛ wä la̱t kä ja̱a̱ŋ banɛ support. Cäŋ ni nhial dee nhial ɛmɛ te bä liŋ te bä Nuäär jɔk support. Ɛ bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nhial dee nhial. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nhial dee ŋuään. Kä jɛ ram mëë di̱t dee ku kɔn thuk ɛ näk kä South Sudan. Ɛ dɔ̱ŋ pɛlɛ ni yɛ bä dee yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ji̱ di. Ɛŋu kärɔ mat a yio̱o̱ mi yɛn i̱ mi gɔaa kä ran juac cay ɛ ci ram a Salva Kiir bul ɛ a bul Nuäärä päl ji̱ ruëëc näk ɛ a näk do̱r la päl ji̱ ruëëc. Kɛ kɛn yio̱w riɛŋ mi ti nyali mi ciɛ kɔ lat cieŋ ɛ da̱ŋ. Ɛn mɛ cɛ lat kɛ ɣän ma mual diaal duɔ̱ɔ̱r mi ci ral a la rumɛ kɛ yiëë ɣä. La rumɛ kɛ jiɛc ɛ. Cɛ lat ɛ ɣöö jɛn kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ tuääth. Mɛ cikɛ tuääth ɔ ca wä raan ni ram mi nuäär raan nööŋkɛ ba bä näk ɛ tëkɛ kɛ gökdiɛn. Mi ca näk ɛ tëkɛ ba lɔcdɛ ba bak ba yio̱w la̱th cin ba kunyɛ dee yio̱w rɛy rɛydiɛn. Bia jɛ rɔl nuäär diaal bia kɛ cu nööŋ. Jɛn bi luäŋ ɛ ku puɔ̱ny kööri a bi bi ret kɛ yɛn bi riɛn ɛ i̱di cia bi luäŋ. Kɛn yio̱w tɔ bi kul nööŋ tɔnɔ kɛ bi yio̱w kul ɛ wa nööŋ. Cɛ rɛ mi la raan Kuɔth Nhial ni nya pak juaak, cɛ rɛ mi jɛn raan Kuɔth ɛ latdɛ. Cuɛ latdɛ gua̱a̱ gua̱a̱ la thi̱n rɔɔdɛ pal piny piny liɛŋɛ ɛn ma mual yɛn. Cua liŋ ɛ gua̱a̱. Ɛ jɛn guic yɛn mɛ te bi raan cuɔt ca i̱ köö ba moc yio̱w ɛ Salva Kiir. Ni puɔ̱n ji̱n car ji̱n kä ruaadu. Di̱n ɛ do̱r kiɛ di̱n ɛ yio̱w. Di̱t ni ɣöö ci rɔ ma Salva Kiir kiɛ di̱t ni ɣöö cuŋ kɛ do̱ru. I̱ raan ɛ Kuɔth Nhial ji̱ Kuoth i̱ cak kɛ do̱ru kɛɛl ɣöö bi do̱ru gaŋ. Mi tëë mi näk do̱ru biɛ guic ɛ ɣöö ɛn dee luäŋɔni. Jiäk rɔɔdu ɛn dee ŋä luäŋɔ lia̱a̱ ci Nuääri jäk ɛ. Ɛn dee jɛ woc ɛ rɛy Nuääri. Jɛn kɔl anɛn kä Nyabo̱r Jiöör mɛ tɛɛ lɔcdɛ kɛ jɛ. Mɛ kiɛn kɔn kɔk kɛn kɛ ɣɔ̱kiɛn. Macdɛ mi naan guic jɛ jiäk rɛy lieth. Dɔ̱ŋ ci dee man wä duɔth. Bɛ rɔ jiäk mac ɛ kɔɔr nɔmɔni. Cikɛ nhɔk ni lia̱a̱. Guic kɛn wä mɛ ci riɛk ma tuɔɔkä. Ɛŋa biɛ thuk ɔ biɛ thuk ni. Ci Bo̱r Jiök nhɔk ni lia̱a̱. Cɛ guic ni jɛ ŋu la ɛ gaŋ ji̱kɛ. Ni wi̱cdɛ kɔn thi̱n ɛ gaŋ ji̱kiɛn mëë dan kɛ ko̱rä. Jɛn ɛ lat kɔn mi cɛr kɛn ɛmɔni. Raan mi ji̱n raan Kuɔth kä gɔr ji̱th mi ji̱n wi̱i̱ gɔr ji̱th kä Adith. Tëëkɛ wut bunyä mi pastor rɔ dɔ̱r ni ŋuädɛ. Mëë ci ko̱r bɛ rɛy wec cuɛ ma̱cdɛ mi di̱t cuɛ yuth. Ca wä näk ɛ rɔ dɔ̱k dɔ̱ŋ ŋuädɛ kɛ ɣöö jɛn ca wen ɛmɛ dee naŋ ɛ ta̱thi̱n. Kä göök bä dee kɔn ka kuɛn kä riet Kuɔth ɛ gua̱a̱ mɛ rɛt kɛn kɛ rɛy köör cɛl göök mɔ ci ko̱r ɛ ka bɛ la jɛn. Thilɛ ɣöö na kukɛ lɔ ma̱k kɛn mi ci kɛn ma̱k tɛrɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw. Beni ɣöö la na wa näk baŋ mi ci raan ku com ni kudu tɛrɛ jɛn ya kɔn jiök Kuäär Yecu mi ŋäc jiɛ walɛ. In ɣöö bi cuärɛ ben a ben duel bi mut ko̱o̱r bikɛ rial kä köö cɛ nhɔk ba duel ba ben tɔl. Ɛn ni Kuɔth jal puɔth yɛn diaal gaat kɛ cɛ lɔcdä tɛth nhɔakä yɛ kɛ ciötdɛ raan kä nhɔakä yɛ ciöt kɛ nhial in pal kɔnɛ. Mi tëë mi mak cin ɛ Kuoth cuŋni jɛ woc kä mi tëë mi dee guaak kɛ do̱rä. Ɛ Kuoth cuŋni rɛm ni gɔɔydɛ. Ɛ Kuoth cuŋni rɛm ni gɔɔydɛ. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t, amen.